Kan i lawm. Thawhlawm pek lio i solo kan sak piaktu kan fanu kha Emmanuel Baptist Chat in si. Mah zong cungah khan kan lawm ngaingai. Cun thawhlawm ca i thlacammi kha kan hnu le khan thlacam dir ah dir ko nain hnulei lawng in nan hmuh lai, hmailei in ṭha tein nan hmuh cang i kha pastor thar Zan Tipil Khrihfabu nih tukum in kan lakmi Pastor Cung Hrin Thang ka si i cucu ni thaizing ah anmah zong caan lunglawm tein hmang kho kan i lawm tuk. Inin hi sunglawi ngaingai upat pek si. I Aristotle nih chimmi pakhat cu you should not honor more man more than truth tiah ti. Aristotle hi vawlei cungah minthang taktakmi pakhat si. Mi pakhat kha biatak nakin ngan do in na upat pek upatnak na pe kho lo ti kha si. Cucu a chimmi um. I a sullam cu si cun the truth cu Bawi Jesuh nih keimah cu the life the truth nunnak le lam le nunnak ka si tiah Jesuh Khrih nih biatak ka si tiah ti. Cucaah cun chim duhmi cu vawlei cung i upat pek tlak taktakmi le a zungzal in upatnak kan pek dingmi cu kan Bawipa Jesuh kha si. Cucu Bible ca nih cawnpiakmi Hebrew zong ka relmi kha si. Cucaah cun nihin ah hin kannih cu sunglawi tuk upat pek tlak sawsawh khi si lo, a za pahmi zong khi si lo, zeimaw zati a simi zong khi si lo, a dihlak bakin zakhat ah zakhat perfect a simi, a tlingmi Pathian a ngei i upatnak a pe khotu fale kan simi a sunglawi tuk ti kha cucu ni thaizing an pakhatnak ah philh hlah usih law. Amah balte cu Pathian cu a ṭhat ning i khuaruahhar simi cu upat pek tlak lomi minung kha tlam a tling lomi minung kha upat pek tlak tiangin a kan sersiamtu Pathian si fawn. Cucu ṭha taktak mi si. Vawlei cung i biaknak i biaknak minung le an biakmi hna paohpaoh hi ahohmanh minung sersiam khomi an um lo cu. Thlarau in minung a sersiam khomi an um lo. An chimmi kha kan chimmi nan cawn ve si ahcun nan ṭhang lai. Kan zulhmi hi nan zul ve si ahcun nan fim lai ti lawnglawng khi si. Kannih kan Pathian cu si lo. Amah kan ngeih i amah ta kan si, a thlarau ṭhawnnak a kan pek nih khan a kan sersiam i santlai lo bikmi zong kha santlaimi le upat pek tlak ah a kan sertu Bawipa si cu. Cucaah cun kan dihlak Pathian hmai ahohmanh kan i dang lo ee kan timi hi aa dawh tukmi si. Chim duhmi cu kan sining hi aa dang ko lai, kan mui dawh ning le dawh lo ning zong hi aa dang ko lai, kan pumrua zong aa dang ko lai, kan fimthiamnak le kan rum kan rum lonak zong khi aa dang ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau nih ngaihthiammi kan si, a thlarau ṭhawnnak pekmi kan si, a rianṭuantu le a ram kauhnak caah hmanmi kan sinak chung i a kan thimnak ahcun kan dihlak hi kan i khat dih ti kha Bawipa bia nih a chimmi ka si. Cu chungah Zion Tipil Khrihfabu zong upatnak kan hun i pek khawhmi a sunglawi tuk. Upat pek tlakmi chungte kan hun dir khawhmi hi a sunglawi tukmi si. Kei cu ka chim lengmang i ka nolh ṭhan rih ko hmanh lai. Nan hmat nan cingkeng ma cingkeng lo ka thei lo. Vawleicung uknak ahcun service hi biapi tuk. Vawleicung rianṭuannak ahcun service service timi cu kum zat rianṭuan, kum zat dah tuah, service kum zat dah ngeih zici tuk. Pathian rian zong a biapi nain service kha zei ruang ah dah vawleicung rian ah biapit kan si cun promotion promotion rian kaiternak ding ca le upat peknak ding ca a biapi tukmi ka si. Sihmanhsehlaw kan nih biaknak cu keimah ka ti ko, zeitluk i service a sau le a tawi ti kha kan zohmi Pathian si lo. Nihin ai hin Pathian nih hman a kan duh ning in aa pe in aa hmangmi le thlarau ṭhawnnak lam hruaimi kan si ma si ma si lo ti zoh in service a tawi a sau ti um lo, a herh ning in promotion a kan petu Pathian si ti ka chim lengmang cu. Cucu Pathian a si caah cun dong kan lungdong lo cu. Ah, kei cu ka service tawi tuk rih te na lungdong hlah. Kei cu ṭuan khawhmi zeihmanh ka ngei lo tiah tin na lungdong hlah. Kei cu sau tuk ka ṭuan cang i za cang seh ti fawn hlah. Pathian cu a zungzal in nihin ah nangmah sinah um i a zungzal na nunnak a dong tiangin ka rian ṭuan a kan titu Pathian si. Cucu Pathian cu a rian kan ṭuanmi si tikah kan a sunglawi tuk. Kha ka ti ka chim tikah khan nan theithiam lai. Zeitluk hmanh in ka service hi kum 30 si cang hmanh sehlaw nizan ti ni rian a ṭuanmi nih Pathian i aa peknak le Pathian i a fialmi rian chungah thlarau ṭhuainak chung kar hlan si cun keimah nak ngan in a cawisang khotu Pathian si ko. Cucu philh lo ding ka si. Kei cu ka sau tuk cang e, kei cu mah vialte ka sang e, kei cu cin ka si ti kha vawlei ahcun ti khawh phung si. Vawlei rian ahcun ti khawh si. Thlarau rian ahcun ti khawh si lo. Cucaah cun cu Pathian cu thleidang lo tein caan saupi a tar tiang i ummi zong hi na tar tuk cang, nang cu um ko a kan ti lo. A tar bu zong khan a nun aa pemi cu khuaruahhar in a hmang ṭhiamṭhiam tu Bawipa si ko cu. Cucaah cun kei cu ka tar e, kei cu ka no e, ti kei cu cu bantuk ka si e, ka service um lo e timi zeihmanh um lo te kan dihlak lunglawm te i Bawipa mithmai zoh i rian ṭuan khawhnak hmun cu Bawipa lo hma lawnglawng hi si cu. Ningzak lo te ṭuan khawhnak Bawipa lo hma a si. Cu lo hma chungah cun kan dihlak rian kan ṭuan hna. Bible ca chungah tampi kan chim hlan ah vawleicung i minthang Calvin timi pa nih hin, Calvin Coolidge timi pa nih a chimmi pakhat cu, no person, no person was ever honor for what he received, but for what he did. Minung hi ngeihmi tampi a ngeih ruangah le a comi le a tincomi le a hmuhmi ruangah hin upat pek a si bal lo e ti. Sihmanhsehlaw a pekmi cungah hin upat pek a si tiah a ti. A ṭha tuk ti. Zeitluk hmanh in thluachuah comi, zeitluk hmanh in lianngannak he a comi, tin, tin comi a ngeimi kan si kha i lawmh tuk ding si ko. A hngartu kha kan in hngar hna lai sihmanhsehlaw upat pek tlak takmi cu mi cu midang cungah mi caah a pemi kha si. Cucaah cun kan pekmi hi aa khat cio lai lo. A nganpi a pemi zong pek si ko. Upadi hi kan zoh si ahcun Bawipa nih hin tlawmten ka pe u ti lo, ka pe u a kan titu Pathian si. Tlawmten ṭuan u a ti lo, ṭuan u a kan titu Pathian si. Vawlei ah hin cun um Dr. Hre Kio an rak tlaih lio ah US dollar fang hnih te an rak chim bal mu. Airport ah US dollar fang hnih te um i upadi ah kan in tlaih ti fang hnih thamtham cu tian ti tikah khan ahohmanh nih permission um loin US dollar i ken khawh si lo ti rak si caah fang hnih zong upadi, thonghra zong upadi, aa khat dih ti ka si upadi ahcun hmaan. Cucu si. Sihmanhsehlaw nihin ah hin kan philh lo dingmi cu Pathian rian zong ah hin tlawmte mi nih chim tlak lomi te na pek i na ṭuanmi zong kha ṭuan si ti kha philh hlah. Nganpi na pekmi zong kha ṭuan si ti philh hlah. Bawipa hmai ah hin a kan fialmi cu nganpi ṭuan, tlawmte ṭuan ti lo, ṭuan pe a kan titu Pathian si. Cu Pathian nih a kan fialmi rian cu zumh awk tlak tein kan ṭuan lai i Aristotle nih a chimmi pakhat cu, you will never do anything in this world without courage. Ralṭhatnak loin vawlei cungah hin zeihmanh tuah khawhmi na ngei lai lo. Cu ralṭhatnak in a tuahmi cu upat peknak ding caah a herh bikmi quality si ti. Upat peknak ding caah a herh bikmi quality. Cu thil cu nihin ah hin kan dihlak philh loin zan tipil Khrihfabu rian kan ṭuannak zong Bawipa nih kan fial ti kha philh lo sih. Nihin ni tawi tein langter ka duhmi cu cu a rian kan ṭuannak ah hin ralṭhatnak kha cu tampi ka chim lai lo, intuar khawhnak nun hi upat peknak le a rian ṭuannak ah a biapit taktakmi kha tawi tein ka rak langhter lai. Cucu kan tlangtar zong hi a ning tein ka chim fawn lai lo, upat peknak ni si fawn tikah khan ka cawh dih lai. Saholi nih cun phungchim salom bantuk kha cu thawngthanh si tiah ka ti te lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka timi cu Laitlang cu phung biatak te kan chim i Bible ca kan lak i exegetical kan ti lai. Biafang pakhat hnu pakhat kan chim an nan mitku. Cun a pahnihnak ah a tlang te kan chim tikah a kan cawnpiak ma nan ti. Topic pakhat tar i duh paoh chim ah ṭha taktak kan ti. Makha phun ka kan si ca khan ngaihthiam lomi sinah cun duh paoh chim ding ka si ve ko tiah ka ti lai maw tiah a ka ti ahcun ti bia. Chim duhmi cu nihin ah hin Pathian rian kan ṭuannak kan sunglawi tuk. Kei cu ka nuam tuk. Zeicahdah Pathian rian hi ka ṭuan ngam ka cun Rom panga kha zoh hmanh u law. Rom panga hi Rom cauk hi Bible ca chungah a sung a ṭha tukmi si. Mi cheukhat nih cun Christian doctrine, Khrihfa doctrine a tling dihmi an timi cauk si mu. Tahchunhnak ah a ngan pakhat chung nan zoh si cun Pathian nih van le vawlei sernak le Pathian lianngannak kha lang lai. Pakhat le 18 in pathum le 19 tiang rong kha nan zoh si cun minung sualnak kha lang lai. Mah ti cun in pathum le tlawmpal tiang nan zoh si cun Pathian khamhnak vel kha lang lai. Atu i kan relmi panga hoi nain cun Khrih thawng i kan i remnak kong kha ong langmi ka si. Cu dinu ah rianṭuannak, thlarau rianṭuannak tin a dotdot in Khrihfa zumhnak i doctrine vialte tlinnak Bible si cu Rom hi. Cucaah cun mu Bible nan relmi hin khi phundang pi khin ruat hlah law Bible hi mah vialte voi li voi nga ka thar chuah i ka rel ti nakin cauk pakhat na rel tikah chapter pakhat nih zeidah ti duh, chapter nih zeidah ti, mah cuk hin zeidah langhter, mah cuk hi zeidah fianter ti na fian bak si cun makha cauk kha zeitik hmanh na philh ti lai lo. Na caah hin thawngṭha si lai. Hiti rel sawh na rel tham ahcun na bai hatmi te kha na rai lai i Pathian nih amah nih aumi hna caah cun zeizong vialte an caah ṭha bik khan ko timi te kha na mat ṭha lai, a dang na thei ti lai lo. Na philh dih lai. Cucun a tuanbia, a Bible rel ning hi um. Cucaah cun hi Bible hi rel tikah a sunglawi tukmi, a ṭha tukmi si Rom kha. I Rom panga kan zoh tikah hin pakhatnak ah kan i lawmh tuk dingmi a simi cu zeitindah ti kan ti si cun nan i zuam, nan i zuam lai i Pathian he nan i rem lai ti lo. Khrih thawng in zumhnak in Khrih thawng in a vel ruangah Pathian he nan i rem cang ti na thokmi kha si tikah philh hlah maw? Cacun dawkaw kan nih cu Kan tlamtlin ahcun kan ṭuan lai. Kan ti khawh ahcun kan ṭuan lai. Kan awn ahcun kan ṭuan lai, kan thiam ahcun kan ṭuan lai ti kha si lo. Zei bantuk kan si zong ah khan zumhnak in Khrih ah aa tong cangmi hna cu Pathian nih aa rem cangmi kan si ti kha philh hlah usih. Cu remnak cu mirum ca lawng si lo, milian ngan ca lawng si lo, sifak ca zong lawng si lo, kan dihlak a zumtu hna caah a si. Cu i rem cangnak nun a ngei cangmi nan si ti kha philh hlah. Cun tuchun ah hin mu zeitik hmanh ah khin khi inferiority an ti mirang nih inferiority complex timi cu mi nih zeitin kan ti zong ah hin mah cu zei kan ti zong ah a sifak e, a background e, cu bantuk e, zeihmanh si lo e, cu bantuk e kan ti zong khan kan ngaihchia ko lai. Sihmanhsehlaw kan thin a phan lo dingmi cu zeitluk i a lian nganmi le a ṭhawngmi hna hi aa khat tein Bawipa nih hin rem ve mi kan si timi kan thazaang seh ti pakhatnak kan thazaang si ko seh. Vawlei cun kan i khat lai lo, soisel kan tong ko lai. Uarmi zong kha kan ngei do ko hna lai. Uar lomi zong kan ngei ko lai. Pastor man nih mi aa khat tein do nau nan member tein kan ti nain pastor te kan dihlak hi Pathian hmai ah lilo tein bia kan hal u law thleidannak cu kan ngei pah men ko lai ti ka ruah mu. Minung kan si caah khin um pah ko lai. Nanmah chinchin nih khan cun chim hau lo, nan kan thleidan ko lai. Thleidan ko lai. Khakha minung phung si ko. Sihmanhsehlaw kan philh lo dingmi cu kan dihlak Pathian hmai kan dirnak le Pathian hmai rian kan ṭuannak ah hin aa khat tein bang cerep tein kan dihlak hi Pathian nih remmi kan si ti kha pakhatnak ah philh hlah usih. Cu remnak te he rianṭuan aa awtmi nun cu inferiority complex ngei lo. Cun zeidah voi tampi an zeidah um tawn kan ti si cun mu superiority complex an ti mirang nih i uahnak thinlung kan ngei tawn. I uarnak thinlung kha rianṭuannak hin a ṭha lo taktak. Zeicahdah kan i uar fawn lo kan ti si cun Rom pathum kan zoh si cun minung hi zei bantuk i a fim ti ruahmi le zei bantuk a ṭha timi ruahmi zong Pathian hmai ah na hohmanh tlingmi kan um lo tiah kan ti hoi cu. Nan thil tuahmi hi pakhat tlamtling lo kan ti fawn ti ta uah ding pakhat hmanh kan ngei lo. Vawlei ah hin kan thil tuahmi kan muidawhnak tu cun muidawh nawn ke nai pum pum ruang an nawn ka si tikah a niam nawn mi sin ka kal ahcun ka uah ngai cu mu ti nawn hin ka hei ti hna. Niam tete an si ti phun khin mah bantuk cun aa dawh nawn mi nih ngan nawn mi nih kan fate sin an zon in uap lai kha kha cu vawlei cung i sining ka si. Sihmanhsehlaw kan philh lo dingmi cu kan dihlak hi uahnak le a sang deuhmi kan si ti thinlung kan ngei lonak dingmi cu Bawipa Khrih tel lo hin cun Pathian hmai ah hin cun cangcel le rungrul menmen kan si ti kha Rom nih chim ko. Dihlak hi pakhat man hi fih a nungmi a tlak lomi kan si. Asinain zeicahdah nihin ah aa dawh tukmi ah kan i chan kan ti si cun nangmah ruang ah si lo, keimah ruang ah si lo, ka pa ruang ah si lo, ka nu ruang si lo, ka ngeihchiah ruang ah si lo, ka hmuhmi ruang ah si lo, Khrih vel ruang ah si. Cu Khrih vel ruang ah cun aa khat tein Pathian nih a kan hmuhmi kan si caah uah zong hau lo, lungretheih zong hau lo. Aa khat tein lungnuam tein Bawipa rian ṭuan ding kan si ti kan i hna pakhatnak philh hlah usih. Cu bantuk rian kan ṭuannak ah khan Paul nih chimmi cu harnak nan tong zungzal lai ti ko. Harnak ton hi kei cu ka chim cang kha tuan zo zong ah bia hi nan cingkeng ma cingkeng lo ka thei lo. Nannih cu tlawmpal te nan thinhunnak tlawmte kan chimmi khi nan thi tiang nan philh ti lai lo e. Bia ṭha chimmi khi cu nan cingkeng fawn lo cu. Makha poi ngai mi te ka si ve. Bible ca chungah hin if ti hi hmang selaw ṭhatlonak le tukforhnak le hremnak hi nan cungah a tlun sual ahcun if tiah a hmang lo, when tiah a hman ti kan chim lengmang kha. When timi cu a tlun tikah ti ka si. A tlun tikah ti a fiangmi cu a tlung tengteng lai ti ka fiangmi si maw? Si ka si. Na rum sual ahcun if you become rich, na mirum na si ahcun ti cun if timi cu a fiang lomi si. When ti cu cun na si tengteng te lai ti kha a fiangmi si. Cucaah cun when timi Bible ca hman caah harnak nan tong zungzal lai ee. Retheihnak nan tong zungzal ko lai. Cu retheihnak tonnak chung i Bawipa rian ka ṭuan cang lai tiah aa timmi nai zeicahdah an ralṭhat kan ti si cun an ṭhawn caah si lo. Bawipa he kan um i Bawipa he kan i rem i Bawipa nih kalpimi kan si ti an hngalh caah a si. Cucu pakhatnak Moses nun kan zoh ta lai. Khi pakhat hnu pakhat tian tawi te kan chim lai. Pakhatnak ah van zoh selaw Abraham na ka zoh selaw Abraham nangmah cu kan thim, na kal lai i khuailiti le cawhnuk a khahnak hmun ah nangmah cu kan kalpi lai i nangmah cu kan chiah lai, cu hmun cu nangmah ta salai kan pek lai. Aa ruahchanmi cu Kanaan ram kha si, khuailiti le cawhnuk kha si. Aa thawh tikah hin Kanaan ram an von lui, Haran an von phanh hrawng hrang Haran nih thawh i Kanaan ram an von lut tlawmpal ah zeidah cang ka cun mangṭam a tlung colh. Asinain ani cu a phanh le cangka tein kal aa thok le cangka tein rianṭuannak ah kar a hlan le cangka te hin Bible a fimmi thiammi caṭialmi a relmi nih cun an hmuh lai i Abraham nun le Lot nun kha aa dannak tampi lakah khan pahnih te pakhat te an chimmi lakah aa telmi pakhat cu zeitik hmanh ah ti si Abraham cu Pathian nih a fialmi a tinhpiakmi ruahchannak le kar a hlan lio ah khan a ralṭhatnak ngan bikmi le aa ken zungzalmi a hriamnam cu biakṭheng si ti kha si. Biakṭheng si ti si. Zeitik hmanh ah Lot hi biakṭheng tuah ti um bal lo. Abraham hi biakṭheng tuah thlacam. Pathian sinah biakṭheng tuah. Ka chim duhmi cu biakṭheng timi hi thlacamnak lawnglawng khi si lo. Hlan lio biakṭheng cu zeidah si cun Bawipa nangmah na duhmi ti Bawipa duhmi pek kha si. Bawipa duhmi Bawipa nih siseh tiah timi tuahpiak kha si. Cu dih ah Bawipa ka duhmi mi si ti chim kha si. Kannih cu tlawmpal te a poidonak pakhat cu kanmah nih hin Bawipa duhnak tuah hi tampi kan thinlung kan chia lem lo nain Bawipa tu nih kan duhnak hi tuah seh ti cu kan thinlung a khat cu mu. Makha te kha cu a ṭha dawh rua lo te ka ruah. Kanmah nih hin mi nih na cungah thil ṭha tuah na seh ti na duh ahcun midang cungah va tuah ve tiah chimtu kha Bawipa si ko. Kan Bawi Jesuh si. Cucaah cun minung dang cungah midang nih ka cungah thil ṭha tuah ve na seh ti na cu nangmah nih tuah. Cacun biakṭheng timi thlacam lawnglawng ka si lo. Bawipa na ka fialmi nangmah nih seh na timi zeidah ka tuah lai ti Bawipa duhnak kha a ngan bik i chiah kha biakṭheng ka si. Cucu nun he cun Abraham i kar a hlan tikah ṭhawnnak a petu Bawipa si tikah philh hlah usih. Lungsaunak a ngei. Lungsaunak ah hin mu tawi te pahnih te lawng ka chim lai, tampi ka chim ahcun rau tuk lai. Lungsau hi ti um sawh hi si lo, ṭhut sawh hi si lo. Bible ca chungah lungsau hi a phunphun tampi um. Abraham hi lungsau taktak mi pakhat a sinak pakhat cu a tuanbia thluan ah hin tampi kan hmuh. Mah lakah cun aa telmi cu mangṭam a tlung i an umnak hmun khan Egypt ram ah khan an zaam ti kha, refugee an zaam ti si. Lungsau te hna hi refugee kal te hna tel pah ve tinak si maw? Zaam te hna tel pah ve tinak a si ko. Sihmanhsehlaw Abraham kha zeidah um rih kan ti si cun cu bantuk i lungrethei i a um lio cu lungsau umnak cu zei bantuk thil a ton i zei bantuk thil a cung i phanh zong ah khan Bawipa nih a khan te ko lai timi kha dai tein Bawipa sinah khan pek le nun kha a ngei. Cu nun cu kan vun pe ṭhan si cun Joseph Joseph cu a u le nih an zuar. Jacob fapa kha maw u le nih an zuar i a u le nih an zuar ni hnuah zeidah ton kan si cun thong te hna tla, cun a phunphun in nupi duh te hna kha ralbawi nih thongbawi nih khan a pu i thong te hna tla, thonginn chungah um ti kha tampi kan hmuh. Asinain Pathian nih a ka tinhpiakmi hi um ko ti anih cu aa ruahchanmi le tinhmi a ngeimi hi a fiang lo. Kha tinhmi timi hi kan hnulei zongah ka chim cang, kan hnulei hmasa bik i thawngṭha ka chim lio ah. Tinhmi timi hi kan hmuh khawhmi khi um. Ruahchannak timi kan hmuh khawhmi um. Tahchunhnak ah nihin ah hin sampuai tanghra kan tanghra kan kai si cun kan i ruahchanmi cu tanghra kan phi lai, kan awng te lai timi kha ruahchan ka si. A fiangmi si ruahchannak kha tanghra awn ka si. Asinain a fiang lomi ruahchannak kha tampi um ve. Zeidah a cang te lai ti hngalh lo sinain a ṭhami thil a cang te ko lai ti hngalh kha um ve ti kha ka chim kha. I Joseph hi zeicahdah ka u le nan ka zuar i zeicahdah Egypt ram ah hin ka mun an thong ka tlak ti hmailei ruahchanmi a fiangmi si lo. Asinain ka pa a zumhmi ka pa nih thlacam i ka pa nih thluachuah a kan peknak ka pa a hruaitu Pathian nih hin ka caah in ka hngalh lomi ruahchannak hi a chiah ko lai ti kha a zummi si ve cu. Cun tuchun zong hin mu na fian lomi ruahchannak zong khin na lungdong hlah. Bawipa nih kan caah ṭha bik in a chiah ko ti kha philh hlah law ka ti lengmang mi kha si. Zeidah kan ram hi law lai ti nan, nan thei lai lo. Hohmanh nih kan thei lai lo. Prophet zong nih chim len na selaw a hmaan lai lo. Zeicahtiah cun atu tiang in hmaan tein a chim ko mi a man um lo. Zeicah cun Bawipa nih hin a program hi minung nih hmaan tein thei kho dih hna seh ti duh lo, hngal hlah hna seh ti atu duhtu Bawipa si. Sihmanhsehlaw ka zum hna seh ti duhtu Pathian si. Ka, ka bochan hna seh. An caah thil ṭha ka tuah ko lai tiah ka ti cang hnu cu ca. Nan caah thil ṭha ka tuah ko cang lai ti ka ti hnu ah zei khi dah na tuah lai ti ti ka hau lo. Nangmah le keimah nih Philip Singapore kan kal lio ah hin Singapore in nan umnak ah hin zeidah nan khuaruahhar bik tiah ka har hna mu. Singapore ah kan nau le um tikah khan a cheukhat nih cun ah ve case na kan hmu bal lo e thing thing lawng te kan ti mi le atu cu ket kan tu ti cang tikah khan meikhu na zong kan khut lo ti ti minung mah lakah cun pakhat pa nih timi cu inn dot ma tluk inn dot 30 40 simi hi zei bantuk ar hlei dah an kai hnga ka ti ka khuaruahhar ti maw mah tin han si nang le kei kan khuaruahhar Singapore hi zeitin ka ti pakhat pa nih timi cu vanram hi ti ka mitthlam ah ka rak suai tawn ti ka mitthlam ah ka suai vanram ah dawh lai ding ti ka suai Singapore ka phan i vanram ka mitthlam ka suai mi nakin Singapore ah dawh do ti a hmaan cu ma cu Cucaah cun mitthlam khin suai len hlah u. Na suaimi khi Pathian nih aan tuahpiakmi nakin si tia te lawng khi si lai. A ngan tuk si ti kha. Cun suaimi na ngei si cun na suaimi te kha na na vei lai khe na lua la men lai na tlau lai. Nganpi Bawipa nih kan tuahpiakmi chung a um. Joseph cu cu chung an um. Sihmanhsehlaw cu ruahchannak a hmuh lomi cu Bawipa nih a chiah ko ti a hngal lio ah khan harnak a phunphun a ton lio caan ah khan anih nih intuarnak a ngeihmi cu holh lo te um kha si. Holh lo te um kha si ko. Mah keimah zong hi voi tampi an ke intuarnak hi Bawipa nih ṭhawnnak kan pekmi intuarnak hi ka chei tawn lomi cu ka holh tam tukmi si mu. Keimah lawng sun an si cio ko lai mu hapo. Kan si do ko tam do kha cu holh lo te dai te um khi. Sinain holh dingmi holh lo kha cu ṭha fawn lo cu. Kha ka si holh lo te khan um. Chim duhmi cu harnak le retheihnak kar kan lan lio caan ah hin hruaitu dirhmun i Pathian i a kan tinhpiakmi ruahchannak lei kar kan hlan lio caan ah hin intuar ding tam tuk kan ngei ti kha cucu philh hlah usih. Intuar ding tam tuk kan ngei. Bible ca chungah hin cu intuar ning cang kha tampi ummi lakah khate lawng kha a tawinak tein kan van langhter mi selaw pakhat te ka van langhter tam ṭhan hmanh lai Bible ca chung i intuar awk in nun ah hin pakhat aho hi dah tinhmi a phan kho lo i upat pekmi dirhmun ah a dir kho lomi an si ti hi vawleicung i Bible thiammi nih hin tampi an langhtermi um. Cu lakah cun kei cu ka chim lai lo, tlawmte lawng ka chim lai. Ahohmanh nih hin mi nih an upat khawh lo i Pathian nih a tinhpiakmi ruahchannak ah a phan kho lomi le intuarnak nun in teitu a si lomi hna ti an chimmi chung pali tel panga te lawnglawng ka chim lai. Pakhatnak an chimmi cu lihchim hmangmi an si ti mu. Lihchim hmangmi si ti. Kha lihchim hmangmi. Tahcun tuchun an ṭha tein vun ralring ṭhan usih. Pathian nih kar kan hlanpinak le kanmah le kan rian cio te kar kan hlannak ah hin lihchim lo te i ding te i nun hi Bawipa nih thluachuah pekmi si lio ah hin lihchimmi kan si sual maw ti kha ralring usih maw. Pakhatnak ah lih a chimmi na si lai lo nain ti si. Lihchim chintu na si kho ti si maw. A sullam cu mi pakhat nih khan lih a chim. Makha lih a chimmi kha a hmaan lomi a chimmi kha a hmaan ma hmaan lo tiah ṭha tein va hlat lo i na dirkam colhmi kha lihchim chin na si ti si maw? Lihchim chin si. Zacun kan nu hin kanmah hin lihchim ngaingai cu kan tam lai lo nain lihchim chin kan tam cu. Lihchim chin kan tam. Zei huaha thei lomi pa, zei huaha ruat lomi pa nih biatak tein bia van chim. Hlat ti lo khan he kan dir ve tikah khan lihchim thoktu cu kan si lo nain a thoktu pa a bawmtu lihchim chin ka kan tor. Makha dirhmun kha Bawipa nih duh lomi si. Cun lihchim duh lo tak me. Cun Bible ca chung zong kan hmuh, lamkaltu chung zong kan hmuh, cun hi phungthluk bia chung zong kan hmuh. Pathian nih a huatmi thil tampi lakah lihchim ti aa tel ti kha. Cucaah cun tuchun ah hin nangmah nih hin na theih bak lomi le na ngalh bak lomi ṭawn i lihchim a thiammi cu an thiam tuk cu khuaruahhar bak si. Kan siang ah hin kan hawipa hi siaci nih kan auh, kan pan hi kan kal. Khan nan nih upa do nan si, nan nau lei ṭha ten zoh hna u. Bu te hna tuah hlah u. Miphun dihlak kan i cawhnak si ma bantuk ṭha lai lo tiah kan ti. Ah si ko, siaci zeihmanh kan tuah lai lo kan hei ti. Kan va kal ahcun kan nau le sin ahcun pakhat nih von chim i zeitindah nan ti hna kan u le an tin. Kan u le nan timi cu a siaci nih khan matin a kan ti ko ti san ka hawipa nih timi cu a matin a kan ti matin a ti ahcun hin nangmah zong siaci na sinak in na har lai hi ka ti ti a ti lomi khi timi si mu chim cu makha lih si mu makha lih tuah bak lo mi chimmi kha mah bantuk te cu kan tlawm te cang lai tu han cun kan um lai lo Laimi an kan tlam kan tam ti lai lo asinain thil hmaan sasai lo i ruahnak phun zeimaw ti von chim i atu vei zong hi zong hman u law tarin a ngaimi pawl zong hi tarin zong hi zum dih hlah u zei tarin zong hi zum dih hlah u nangmah te khin ruat law na zumh dingmi cu Bawipa nih khuakhan mi lawnglawng i ṭha bik si te ko lai ti kha zum ko si mu mah lo cun na zumh tukmi tarin kha nangmah nih na kalpi na dirpi sual si cun kha dirpi mi zong kha lih chim chin dirhmun ka si. Cucaah cun kha bantuk zong kha zeitik hmanh ah teitu ingkhor tuar khotu an si ko bal. A pahnihnak ah Bible ca nih zong nih a chimmi cu Mirang holh cun mu gossip ti si Lai holh cun zeidah kan ti lai cun hmursau biaduh ti ka si bia duhmi bia vak timi cun lungtlin lonak kakip ah chimmi cun Pathian sinah chim lo midang sinah chimmi Joseph Moses nih hruai hna lio khan Israel, Israel mi hna pawl kha nangmah nih rak kan chuahpi hlah law Egypt ram ah khan cun Khi Babylon ram ah khan cun cu bantuk kan ei kha bantuk kan ding atu na kan chuahpi tikah ei ding zong kan ngei ti lo din ding zong kan ngei ti lo timi phunzai kha kha bantuk phunzai kha chimmi ka si maw? Khuasip phunzai. Tuchun ah hin na lungretheihnak na thinlung tlinlonak hi midang sinah chim hlah. Inn tuar khawhnak nun cu Bawipa sinah chim ka si. Hmailei lam na kal khawhnak ding ca le na hmuh khawhnak ding ah khan Bawipa ka si keimah zong hi poi tawnnak cu Bawipa poi lo ka sining vialte hin nangmah kaan pek ko te ka ti ko nain mi pakhat nih von ka hal sual ahcun midang sin ka chim lo nain mu ka ti ka van chim. Pakhat nih in ka hal ṭhan ahcun ah midang sin ka chim lo nain mu nangmah kaan chim ṭhan lai. A donghnak ahcun panga ruk an si cang. Mah bantuk pawl kha tampi um. Bawipa nangmah te lawng kaan chim ko lai. Midang ka chim kho lai ka chim hna lai lo ti i i sum khawh kha cucu intuar khawhnak in teinak nun ka si. Ahodah tinhmi a phan kho lo i ahodah upat me pekmi dirhmun ah a dir kho lomi kan ti cun bia a vahpi tukmi khan si ti kha Bible ca nih kan cawnpiakmi si ka philh lo si. Pathumnak ah chimmi cu grumbling ti si. Grumbling timi cu zeidah si kan cun atu a cung i khan aa khat ko hmursau biaduh ti lawng kan si loin phunzai mah duh ning si lo tik paoh i phunzai duh paoh ummi pawl kha grumbling ti ka si. Nannih zong hi na kei ka nu hi ka chim tawn. Ka nu hi miṭha cu si ko. Kan fale kan dawt ko. Asinain a bia chia. A bia chia bia ṭhalo chim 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 tikah khan a di tikah khan ka lungthiang i kei cu ka chim din ka lungthin a um ti lo tiah chim hmang ka ti kha. Mah bantuk khan an um ve cu tu ah hin. Mah bantuk pawl khan nan chim ko na khan nan lungthiang ko nain nan chimmi bia a luhnak thinlung kha kan i nuam ti lo zeitik hmanh ah. Hika hi a nuam ti lo ma kha. Kei cu mu bia bia ṭha chim lo meeting si zong ah ti bia ruahnak sung ah kei cu ka piat tai mu matin kan ti ko hna lai matin kan ti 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 a ani cu a zia si ko ti kan ti ko zong ah khan kan thinlung chung te um ziar mi cu mi hrut ti ka si ko salama kan lungthin chung mi cu kan lungthin cu a ṭha ko cu a zeihmanh poi lo tiah kan ti ko nain kan lung chung te cun bialopi mu bialopi ti ka zeihmanh si lo ti kha cu bantuk ka si cucaah cun biadawh biadawh biathlum chim khawh kha cu si. Biahrang bianuam lo duh paoh i bia chimmi nun kha zeitik hmanh ah upatmi dirhmun ah a dir kho lo. Cucaah biadawh tein chim u. Ka chim duhmi cu biadawh tein chim i Bawipa sinah an hau tal hi Bawipa ti nan ti bal ma? Mangnu kan tarpa bal te nih cun a dum kha a kulh ko nain a dum kha caw nih an pa i an ei di a thinhung tuk i van a chaih Pathian nangmah santlai lo pa ti chaih ti na chaih tak ma kan ti ka chaih ti ko mu ma nih chim mi khen cu kheng lai lo. Chim duhmi cu Pathian ka ho man nih khan nangmah santlai lo mi kan hal zong na kan pe lo tiah be eng zong nan ti bal lo ho man nih salam mei ho man kan ti bal lo. Nan thinhun ko bu te zong ah hin Bawipa Pathian nan hei ti hin onem ten ma bantuk khan midang cung zongah onem ten chim ka Bawipa nih thluachuah pek mi si. Kha bantuk nun kha teitu nun upat pekmi nun le hmailei kar a hlangmi nun ah khan aa dawhmi nun si ti kha hei chim duhmi maw si. A donghnak i chimmi pakhat cu Mirang holh cun profanity an ti. Profanity, profanity timi cu biaherh, so sorry, Pathian min vei si biaherh lomi chim, bia nuam lomi chim, a ṭha lomi chim, i sum lo tu ka chimmi ka si, duh paoh i biachim ka si. Profanity, pro, pro, profanity an ti. A hmaan le hmaan lo cu nanmah nih nan theih lai i Mirang holh thiammi nih khan duh paoh i bia chim, thinlung thian lo ka si, thinlung i dawh lo ka si. Kha donghnak bik cu Pathian min ningcang lo i hman ka si ti ka si. Pathian min i ningcang lo kan hmang maw? Hmang hlah, kan hmang lo kanmah nih. Asinain ningcang lo i hmanmi hi zeidah cu mah duhmi paohpaoh le mah duhmi siseh timi paohpaoh kha Pathian nih siseh tiah a ti ti ruah lo ding ka si maw? Nangmah ruahnak hi Pathian aa hrawm lai lo, philh hlah. Nangmah le keimah ruahnak ah hin Pathian aa hrawm lo. Pathian ruahnak tu in i hrawm a kan titu Bawipa si. Kannih cu kan ruahnak han Bawipa i hrawm seh ti kan duh si ko lo ma? Kanmah duhnak han Bawipa tling seh ti kan duh. Pathian duhnak tu kan nangmah i hrawm ti kan duh tu si. Kha nun vialte a ngeitu hna nun cu Pathian nih lam hruai hna i thlarau ṭhawnnak he umpi hna i cucu lam Rom panga chung kan chimmi cu, Paul nih chimmi cu, zumtu thar hna nun zong ah khan rian an ṭuan tikah ralṭha tein rian ṭuan an ot. Zei bantuk harnak an ton tik zongah intuar khawhnak an ngei ti kha an nun ah a langhtermi kha cucu rianṭuannak ah biapi tukmi si ti kha philh lo si. Donghnak bik ah lamkaltu hna santlai lo te an si, mithiam lo te an si, mi sifak te an si, mi nih zeihmanh rel lomi te an si. Pentecost ni Thiang Thlarau an co tik i Pathian dawtnak an hun hngalh tik i Pathian Thlarau nih a umpi hna tikah an nun ah a langmi thil pakhat cu zeidah si kan ti cun Pathian rian ṭuan loin um, um khawh ti lonak nun an ngei ti kha cu Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Kha cucaah cun Pathian rian ṭuan hi chim ta na lai biakinn i pastor ṭuan lawng si lo. Pathian rian ṭuan hi thimi sang le veng i Khrihfa pa nu pa ṭuan lawng si lo. Pathian rian ṭuannak lakah a ngan bikmi cu ti a ka dawt a ka khamh i remnak a ka pek cu remnak a ka petu pa Pathian i a dawtnak cu midang nih hngal ve na seh ti chim duhnak lungput kha rian ṭuannak ngan bik si ti. Cucu na ngei ko lo mei tu chun an kan ngei tak maw? Kan ngeih lo si cun a rian ṭuantu aa thok khomi kan si lai lo. A rian ṭuan i thok taktak nak cu a dawtnak in aa thokmi ka si, thlarau ṭhawnnak in aa thokmi si. Cucaah cun zoh hmanh u law, mifim lo tete le santlai lo tete zong nih khan an kal i an umnak paoh ah khan Bible awngmi zong si lo, thiamnak ngeimi zong si lo, philosophy thiammi zong si lo. Asinain ṭuan loin an um khawh ti lomi cu a kan khamtu le nunnak kan petu cu Bawipa dawkaw si ti chim loin an um kho ti lo. Mi nih hngal hna seh ti an duh. Tuchun ah kei zong ka ti tawn cu. Kan nu le kan kan nupa hin kan ti tawn. Kan fale cungah zeidah a herh bikmi? Kan nu nih kei cu ka chim bal lo i kan nu nih ti tawnmi. Kan fale cungah a herh bikmi chaw le va zong si lo, zei zong si lo. Khrih nunnak thlarau an ngeihmi a herh bikmi si. Cucu rianṭuan thawknak si ko lo ma. Tuchun na u na nau na i zu din lo ruang ah khan i lawm hlah. Cun zu din tik le a vah tuk tik zong na ngaihchia tuk fawn hlah. Na ruah bikmi pakhat cu thlarau nunnak a ngeih lomi tu khan ngaihchiat dingmi kan si. Thlarau nunnak le Pathian nih aa remmi a si lonak tu khan cu lungput cu rianṭuan otnak si ti kha ka chim duh bia mu. Cu lungput cu rianṭuan otnak si. Zion Tipil Khrihfabu zong hi pastor thok in Khrihfa pa sangveng vialte zong a ra laimi kum thong nih le kum 24 in kum 26 tiang rianṭuan kan i otnak ah hin mi vialte nih Khrih dawtnak hi an thei hrimhrim a hau ti lungput he kan umnak cio i kan sining te he kan thawh cio a si ahcun teinak kan petu Bawipa si lai. Rianṭuannak ṭhawnnak kan petu Bawipa a si lai ti kha cucu rianṭuannak chungkar kan hlan tikah a har ti lo annih cu fung in an tuk hna a phunphun in ing tuchun ahcun fung tuk zong um lo cu pastor in aho man fung tukmi kan um lo mu pastor na si ruangah tiah fung tukmi kan um rih lo tu tiang hi Khrihfa pa zong Khrihfa pa na si ruangah le tiah aho man nih thangchiatmi kan um rih lo rianṭuan lo le kan tlamtlin lo ruang tu kan thangchiatmi kan si Annih cu fung in an tuk hna. A phunphun in hremnak an ing a sihmanhsehlaw zeicahdah an intuar khawh kan ti si ahcun Bawi Jesuh nih ti cu cu thlarau kan pekmi hna cu ṭhawnnak le thil ti khawhnak lawng si loin lungsaunak le in khawhnak aan petu hna thlarau si. Cucu thlarau cu kan pek hna tiah ti caah cu thlarau he rian an ṭuan i kar an hlanmi kha lamkaltu chung zong tampi kan hmuh. Cucaah cun Rom chung i Paul nih a chim bantukin nihin ah cu ruahchannak kan ngeihmi chung i cu ruahchannak Pathian nih kan pekmi chung i kan nunnak kan hman lio caan ah hin kan ton zungzal dingmi cu harnak le retheihnak le fahnak a si. Sihmanhsehlaw cu fahnak le harnak le retheihnak cu intuarnak in kar kan hlan tikah a donghnak i sunparnak he kan nun lam a hruaitu ding Bawipa si ti kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. Cacaah kan dihlak nihin ra laimi caan ah pakhatnak ah philh hlah usih. Nangmah le keimah hi Pathian hmai ah hin Pathian i thimmi mi rosung tuk mi thil milung mi sunglawi tukmi kan si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Mansung tukmi kan si tikah philh hlah usih. Mi sawsawh kan si lo tikah philh hlah usih. A pahnihnak ah zeihmanh na ngeih lo zongah ngeih lomi ka ngei lo Bawipa thawngin Bawipa nih ka caah zeizong vialte ka chiahpiak dih ko tiah thinlung nautatnak kha thinlung naunak kha ngei hlah lungṭhawnnak ngei ti kha pahnihnak. A pathumnak ah lianngan tukmi le thil ti khomi le tuanbia tampi a ngeimi na si zongah maka kha biapi ah chia hlah. Nihin ni Bawipa nih a biapi bikmi cu atu ka kar hlan lio ah hin Bawipa umpimi le ṭhawnnak he lamhruaimi ka herh ti kha biapi bik ah chia. Cucu nun cu pathumnak. A palinak ah kar ka hlan lio caan i kar ka hlan lio caan ah hin kar kan hlannak ah hin a kan umpitu le ruahchannak kan fian lomi zong ah hin kan caah thil ṭha a chia zungzal i a kan umpi zungzaltu Bawipa si ti ka philh hlah. Cu Bawipa nih cun rian kan ṭuan taktak tik kan kal taktak tikah hin kan hngalh khawh lo tiangin in khawhnak le ṭhawnnak a kan pek ko ti kha philh hlah law cu lungput he a rianṭuantu dirhmun i kar kan hlan si cun teitu a kan sitertu Bawipa si lai. Hebrew chungah tlikzuamnak in a kal lio caan ah khan Bawipa kha i zohchun ko, Khrih Jesuh kha i zohchun ko. Misual mi hna nih duhtawk i an thangchiat le an timi a fah ning hmanh kha kha vialte in tuarmi kha zoh. Kha ing tuartu pa Khrih thlarau kha dakaw a ngei kha thlarau he a kalmi na si cu. Cucaah cun na dung na lung dong sual lai ci tiah Hebrew nih a kan cawnpiakmi Pathian bia ka philh hlah usalaw cu zumhnak he kar hlang ding kan si ti hi tuchun i pumpeknak Pathian kut i kan ap lio caan i hmailei i upat pekmi kan dihlak Pathian hmai i kan si ve khawhnak ding ca i amah kan thangṭhat lio caan ah kan theihmi Pathian bia siseh law pumpak cio kan nunnak a herh ti ning in Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen.